lil muhajirina wal ansari wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Allahumma ij'alhu akhiral ahdi min quburi nabiyyika wa min haramika ya arhamar rahimin. Ya. Kemudian maka mendatangi akan raudhah, yaitu tempat yang antara kubur Nabi dan mimbar. Maka sembahyang di situ dua rakaat, dan sayugia membanyakkan pada tempat itu meminta doa, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma baina qabri wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Artinya, bermula tempat yang antara kuburku dan mimbarku itu raudhah daripada beberapa riyad. Arti raudhah nyoe kebun, kebun syurga. Yakni satu kebun daripada beberapa kebun syurga. Inan. Ya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa mimbari ala haudi." Artinya, dan mimbarku ini di atas telagaku. Dan sunat ia meminta doa pada sisi mimbar itu. Rab mimbar Nabi nyan teumpat mustajabah doa. Mimbar, deuh taeu mimbar. Neuingat beugöt jinoe. Kiblat geutanyoe trok u Madinah u tunong. Tunong keudeh. Meunyoe inoe tanyoe u barat. Meunyoe ideh Madinah u tunong. Berarti mimbar blah nan nyan. Blah nan. Tapi Ka'bah tunong dah. Ya, blah tunong. Tunong u selatan, selatan Mekah. Ya, selatan Mekah. Jadi, nyan tatupat tanyoe kan? Meunyoe peue takheun, Arafah, blah barat. Blah barat, blah barat Mekah. 22 kilo keudeh u barat. Alèh tajak bacut-bacut tawoe u Mina, u Muzdalifah. Tawoe lom keunoe u Mina. Barô tawoe, peue takheun? 6 kilo dari Jamarah keunoe u Ka'bah. Ha, nyan inan jiôh. Jadi, kilo jih jiôh. Jiôh Danoh Hareuem, 14 kilo. 14 kilo leubeh kureueng. Meunan 14 kilo, meunan 14 kilo. 11 10, 11 14. 11 4, 11 10. 14 kilo. Ha, Tanah Haram. Jadi, i teungoh haram nyan cuma 14 kilo ka jiôh. Walaupun hana timang that. Ha. Dan sunat ia minta doa pada sisi mimbar itu, dan sunat ditaruhkan tangannya di atas puncak tiang mimbar yang di bawah, karena adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menaruhkan ia akan tangannya ke atas pada ketika ia membaca khutbah. Meunyoe mungkin tapeuduek jaroe keunan sigoe bak teumpat Rasulullah peuduek jaroe. Nabi watée geudong khutubah, geupeuduek jaroe geuniring mimbar. Jadi, geuyue sempurna geutanyoe. Mumat sigoe bak jaroe inan. Bak Rasulullah geumumat inan. Nyang keujeuet 'oh neueu trok keudeh meurupa-rupa taeu ureuëng nyang mumat jaroe, nyang mat jaroe keunan. Hana sabe mimbar geutanyoe. Sabe. Hana that rayeuk. Ha. Nyan. Dan sunat ia pergi mengunjungi ke Bukit Uhud. Nyan. Watée trok keudeh sunat geutanyoe tajak u Bukét Uhud. Karena ziarah kepada kubur Saidina Hamzah radhiyallahu anhu dan ziarah beberapa kubur syahid pada tempat itu. Jadi, Saidina Hamzah kan kubur gobnyan syahid di Uhud. Saidina Hamzah sapeue aneuk? Aneuk Saidina Hamzah aneuk Abu Thalib. Saidina Hamzah aneuk Abu Thalib. Ha, ka tuwoe lôn. Aneuk Abdul Muthalib peue aneuk Abu Thalib? Abu Sufyan, ha? Abu Hamzah. Paman geuh Nabi. Paman berarti aneuk Abdul Muthalib. Saidina Hamzah. Nyan. Tempat itu yaitu pada tempat pagi-pagi hari Khamis. Kemudian daripada sembahyang subuh dan kembali ke Masjid Madinah karena sembahyang zuhur. Meunyoe ék tajak uroe Hamèh geuyue jak geupeugah. Karena uroe Hamèh uroe keujadian prang, prang Uhud. Nyang meuninggai 80 droe syahid nyang keunian. Jadi keujadian di Uhud, ye watèe geuprang, watèe prang Uhud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuyue ék ureueng, geuyue ék watèe Bukét Uhud, 25 droe. Ék Bukét Uhud. Prang dek kafé. Teungoh prang-prang, talo kafé. Watèe talo kafé, ka tinggai budé, tinggai guda, tinggai hana keuneupeu-peue tu. Ka lheueh geupeugah Nabi nyan, i ateueh bukét nyan han geubi treun-treun. Tapi han geupatéh lé ureueng jéh, igob ka icok budé, igob ka icok seunjata. Meugeutreun deuh ureueng nyan. Ban geutreun ureueng nyan, jiék di kafé di ateueh bukét nyan, meuiprang di ureueng Islam. Sehingga syahid ureueng Islam 80 droe. Teumasok Saidina Hamzah. Nyan keujadian nyang hana ipatéh Rasulullah watèe nyan. Tapi dudoe meunang silom. Meunang lom Rasulullah. Walaupun meuribèe teuntra kafé, ureueng Islam cuma 400 droe, teutap meunang. Nyan keujadian, ha, tapi ureueng nyan mandum-mandum geupeugah lam saboh hadis, geuyue peugah bak keuluwarga ureueng nyang ka maté, nyang ka syahid. Jeuet geupeugah haba ngon Rasulullah, geuyue peugah, geuyue peugah siat, peugah bak ureueng inong lôn siat, peugah bak aneuk lôn siat, peugah bak ayah lôn siat, bahwa kamoe nyoe dalam syeuruga. Kamoe dalam syeuruga. Nyak bèk susah geupeugah. Jadi nyan ban geuyue peugah mandum. Geuyue peugah lé Saidina Hamzah. Geuyue peugah bak Rasulullah. Rasulullah geuyue peugah bak syedara, bak peurumoh. Ho ka neuh, suami gata ka lam syeuruga. Jadi ureueng watèe prang nyan, óh geuwoe hana maté, nyan geulisah. Hana rezeki uroe nyoe. Hana syahid, hana syahid, hana meurumpok syeuruga. Nyan dub ureueng muprang jameun. Maka hana yo muprang ureueng-ureueng nyan. Saidina Ali kan geumo sabe. Uroe malam geumo bahwa beumaté dalam prang. Tapi hana si meuninggai lam prang, maté ipoh lé gob nyan. Ha, jadi meuninggai tu apa nyang ka geujanjikan lé Tuhan. Dan sunat pada tiap-tiap hari. Kemudian daripada memberi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu bahwa ia ziarah ke Baqi'. Tajak Baqi' i sampéng. I sampéng nyan Baqi'. Sampéng masjid. Kuburan Baqi', luwah that kuburan Baqi'. Ha. Inan soe istri-istri Nabi di Baqi'. Istri Rasulullah, Saidina Ali, Saidina Utsman di Baqi'. Ya. Dan ziarah ia di, apa ya? Di situ kubur Saidina Utsman radhiyallahu anhu dan kubur Saidina Hasan, anak Saidina Ali. Tapi Saidina Ali kon inan geupeugah. Ha, lé di Palestin. Ha. Dan lainnya daripada beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabi'in radhiyallahu anhu. Dan sunat pergi ziarah kepada Masjid Quba pada tiap-tiap hari, pada tiap-tiap hari Sabtu. Nyoe sunat geutanyoe tajak Masjid Quba. Nyan teuk geuba geutanyoe pré sigoe. Teuma meunyoe hana geuba pré teuh, enteuk na mupakat meuteue saboh-saboh mata ubeuet. Jak tajak u Quba. Sabab ban tateubiet meuseujid Madinah, na moto inan sampéng nyan jihôi ju Quba, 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 Quba jihôi. Quba, Quba, atau ziarah, ziarah, ziarah ikheun. Oh ikheun-kheun lé moto nyan, dak bak surah moto tanyoe peue ikheun. Teupie mané, teupie mané, teupie mané. Ha? Krueng Simpo, Krueng Simpo, Krueng Simpo. Kon, untuk keunan, tatanyong tu, atau itanyong dak banyak ho, u Quba takheun. Taék ju. Ijak ju u Quba tu. Hai, tapi beuna-beuna ureuëng limong-limong droe lam moto. Bék sidroe tajak. Karena sigoe taseumayang meuseujid Quba, sigoe geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, sibarang kasoe seumayang meuseujid Quba dua rakaat, saban ngon sigoe umrah. Sigoe umrah. Rot that pahala. Ya, kan? Dan trok keudeh tanyoe si nyan tamita. Nyan tamita, mita pahala saja tanyoe. Dan sunat seumayang dalamnya, sabda Nabi sallam, "Man kharaja min baitihi hatta ya'ti masjidan Quba, fa yusalli fihi kana adlun umrah." Artinya, barang siapa keluar daripada rumahnya hingga mendatangi ia akan Masjid Quba, maka sembahyang ia di dalamnya, niscaya ada ia menyamai pahala mengerjakan umrah. Hadis nyan, sibarang kasoe jak seumayang bak Masjid Quba, saban ngon sigoe umrah. Dan sunat bahwa ziarah kepada beberapa iris pergi yang di, peue nyan, diludahi dalamnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dekat Masjid Quba. Nyan hana teupeue. Ziarah kepada Bi'run. Bi'run Irbis. Bi'run Irbis nyan. Hana lé mon nyan jinoe. Dan sunat ziarah kepada segala masjid dan segala tempat ziarah yang masyhur sekalian itu pada orang Madinah, yaitu kira-kira 30 tempat. Dan demikian lagi sunat ziarah kepada perigi yang tujuh, mon tujoh hana teumpat nyan. Ya, meunan silom ziarah, ha, lôn kheun nyang jih-jih mantong. Maka apabila selesai ia daripada pekerjaan ziarah itu dan berkehendak ia keluar daripada Madinah kepada negeri, maka sunat ia ziarah kepada kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée taneuk woe, tajak bak kubur Nabi sigoe teuk. Watée taneuk woe. Saban lagée tawoe, lagée taneuk woe taseumayang wada', haji tawaf wada'. Jadi, meunyoe Madinah, óh taneuk woe, tajak bak kuburan Nabi lé terakhir. Talakée idin. Ya kan? Yaitu ziarah wada' geukheun namanya. Dikerjakannya seperti ziarahnya tatkala baru datang dahulu itu, dan meminta doa ia supaya dikembalikan lagi kepada Madinah karena ziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beu ék tajak lom. Kemudian, maka sunat ia sembahyang dua rakaat di dalam raudhah, yaitu pada tempat berhenti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, óh taneuk woe. Neuk woe gampông, tabaca doa ilée inan, taseumayang lé dua rakaat, seumayang seuneulheueh. Dan sunat tatkala Nabi keluar daripada masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu mendahulukan kaki kiri, kemudian maka kaki kanan, dan dibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa la taj'alhu akhiral ahdil binabiyyika wasatun awazari bi ziyaratihi wa ashabi fi safari salamata, fi safari salamati, wa yassir ruju'i ila ahli wa watni saliman ya arhamar rahimin." Artinya, "Hai Tuhanku, beri rahmat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarga Nabi Muhammad, dan jangan Engkau jadikan akan keluargaku ini akan kesudahan janji dengan nabimu, dan gugurkan olehmu akan segala dosa-dosaku dengan berkat ziarah akan daku." Dengan berkat ziarah. Bèk berkat kubu. Berkat ziarah takheun. Bèk berkat kubu. Nyan kala, berkat kubu Nabi hana geubri kheun. Geuyue kheun berkat ziarah. "Dan sertakan olehmu akan daku dalam safirku ini akan selamat. Dan mudahkan olehmu akan kemuliaanku dan kepada negeriku tempat kediamanku, padahal sejahtera, hai Tuhanku, yang amat kasih sayang daripada segala orang yang menyayangi." Dan sunat memberi sedekah. Nyan. Dan sunat memberi sedekah kepada jiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan barang yang sekesukaannya. Jadi, watèe taneuk woe, sunat tabi seudeukah bacut. Asai meuseu uroe nyoe tawoe kan? Nyan taeu ureueng-ureueng balèe na ureueng-ureueng mita seudeukah, sunat tabi seudeukah. Uroe nyoe tawoe. Nah, ureueng mita seudeukah ada ureueng inong. Ureueng inong itam-itam. Ureueng inong Syria tu. Jadi beuna péng bicah tanyoe, bèk talakèe péng bicah bak awaknyan tu. Nah, ti. Tapi hana that le. Le that Madinah. Jadi, nyang penting beutabi seudeukah. Watèe taneuk woe beuna tatem bi seudeukah. Tapi meunyoe di Arafah hana pat tabi seudeukah. Padahai tu kok jieb, kok le pahala bi seudeukah di Arafah. Hana soe teurimong. Bak soe tabi seudeukah. Ha. Buka keu hom hai. Ilong na uroe jih kan? Hai, nyoe kon lôn puji keu jih droe lôn. Uroe jih na, uroe jih. Lôn pakat cit. Lôn pakat meuseudeukah cit. Watèe nyan, lôn cok keupiah lôn. Nyan na seudeukah ureueng. Tujuan jih kon peulaén, lôn cok seudeukah, pasoe seudeukah. Kon keupiah watèe nyan plôk na. Pasoe seudeukah bebe mudah. Tajok pat-pat nyang na ureueng tu tajok. Nyan meunan lôn jok. Jadi, ureueng nyan ho lôn niet teungku. Oh mai lôn pih hana tu'oh peugah nyoe. Saboh malamat teungku. Meuseu geuniet keu beurangkasoe. Malamat ilôn hana tu'oh jok kan? Ka meunan teungku, geukheun lé ureueng nyan. Nyoe lôn niet keu droeneuh mantong teungku. Bèk, meunyoe neuniet keu lôn, ilôn payah lôn cok keu lôn teungku. Kon hom beu neucok keu droe beuhan nyoe. Pokoknya meuniet keu droeneuh ju. Ka keu lôn nyan, teuma dudoe ilôn lôn jok keu meuseujid. Meuseujid Banda Aceh. Nah, tanyoe meunan cit. Meunyoe jeuet teuh tapuwoe meuseujid. Tameuseudeukah teuk di Arafah, tameuseudeukah di Muzdalifah, tameuseudeukah di Mina. Ya, kan tapeusapat cit meuseujid kan? Tapeusapat tiga. Watèe tawoe teuk tameuseudeukah. Nyoe seudeukah daripada jamaah haji di Arafah. Tukok jai. Pat aneuk meuseudeukah lé ureueng budok meunyoe trok keunoe tawoe. Ka nyoe? Hana pat meuseudeukah lé hawa dan meuseudeukah di Arafah tiga. Walaupun tameuseudeukah keudéh u gampông, tapi kon inan tameuseudeukah nyan. Inan tandong. Ah, inan. Lagèe bak keurabat Nabi geupeugah. Nyan. Dan sunat memperiksakan segala masjid nyang antara Madinah. Jadi, ilôn na lôn jak padum boh Madinah. Masjid na Saidina Ali, Masjid Abu Bakar, masjid, peuet boh, Masjid Khulafaur Rasyidin, peuet boh masjid. Di sampéng Masjid Nabi nyan. Tapi han ék lé tajak jinoe, uroe jih teuga lé ilôn, ék lôn jak ngon tapak. Ék lôn rowoe nyan. Peuet boh masjid, teuma peuet boh lôn teumeung jak. Lôn peugah nyoe Masjid Saidina Ali neukalon. Nyoe Masjid Abu Bakar, nyoe Masjid Umar, nyoe Masjid Saidina Utsman. Lôn teumeung jak mandum peuet boh. Man jinoe han ék lé. Ka leumoh. Oh, ka lheueh lôn jak. Dan sunat, dan Mekah. Maka, yaitu sunat sembahyang di dalamnya, dan yaitu 20 tempat, karena adalah sekalian itu tempat berhenti Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika musafir. Wallahu a'lam. Ka abéh nyoe. Nyoe sunat rujuk daripada safir. Hai penting cit saboh teuk takheun. Saboh teuk. Rujuk daripada safir. Watée trok tawoe kiban hai. Ha, baru habéh kitab nyoe. Mak inoe kira ka abéh nyang meuhana watée tabeuet lé ka hana. Ha, peue na peurtanyaan? Ha? Göt. Watée tawaf wada kan, doa jih, doa sot-sot nyan meutujoh putaran takheun. Ya. Ya. Pakon tanya lagée nyan? Pakon? Karena memang tawaf wada. Karena tawaf wada. Ha, meunan teukai. Ya, kan? Tatasok ibaca. Lagée nyan peurintah. Lagée nyan peurintah.